Evet, yine iki tane, muhtemelen yine çiftleşme dönemindeki iki ayı bunlar. Bu arada köpeğimle geziyorum. Köpeğim kaçırmasın diye bağladım karayı çalıya. Çekebildiğim kadar çekmeye çalıştım. Yine karşıya doğru gidiyorlar. Şöyle çekmeye çalışalım. Galiba kara gördü ayıyı. Evet, bir tanesi arkaya açtı. Buradan daha onu görme şansımız yok artık, ama ikinci henüz çıkmadı. Bakalım, çıkacak birazdan. Evet, ikinci de çıktı şu anda. Evet, bu da onun peşine, diğerinin peşine aynı istikamete doğru açmış oldu. Az önce çok yakındılar bana. Hemen şu kayalığın ucundan çektim, ben onları göstereyim size. Hemen şu kayanın ucundan, hemen altından geçtiler. Gel sen açayım. Evet, değerli izleyenler, çok güzel yine ayıları yakaladık. Köpeğimle birlikte bugün gezmeye çıktım. Köpeği bağladım ayıları kaçırmasın diye. Güzel çekim yapalım diye. Eğer bağlamasaydık kaçırmıştı tabi. Sen açalım ne kadar. Kara ayıyı buldu. Tam önümüzdeymiş. Eyvah eyvah. Gel oğlum, gel gel gel. Gel kara, gel gel.
Gel oğlum hadi gel. Gel gitsin bırak. Bırak gitsin bırak gel oğlum. Oh. Evet bugün şansımız aynen açıldı. Nereye geçsek önümüze ay çıkıyor. Bu da farklı bir ay mıydı acaba? Az öncekilerden midir bilemiyorum ama biraz daha iri bir şeydi sanki. Evet değerli izleyenler, az önce yatağında bir domuz görüntüledim. Bugün oldukça enteresan bir gündü. Dağ keçileri, 3 tane ayı ve en son bu domuzu görüntüledik. Hemen çevireyim kamerayı. Burası görmüş olduğunuz kayalık. Hem bu tarafa doğru hem bu tarafa doğru böyle uzanıyor. Köpek kokusunu aldı. Ben de şu gördüğünüz şuraya yaklaştım. Bir taş attım aşağıya, ufak bir taş. Domuz yatağındaydı. Görmedim tabii, taş attıktan sonra hareket edince ufaktan bir sıçradı taşın sesine ve öyle görmüş oldum. Öyle görüntüledik, kaçtı bizi fark ettikten sonunda. Evet. 2 tane hem de. Vay. Palaklara bak ya. Vay. Ya